Autoavarii tegemisel ei pea enam paberit määrima. Eesti liikluskindlustuse fondi uue veebiteenusega saab vormistada liiklusõnnetusi nutitelefonis. Uus lahendus säästab aega nii avariis osalejatele kui politseile. Kui juhtub autoavarii, siis peab hakkama täitma pabereid. Liiklusõnnetuse teate vormi ega pastapliiatsit ei pruugi, aga igaühel autos olla. Nüüd on võimalik blankett täita mobiilis, mis peaks selle probleemi lahendama. Kuna see blankett on üle-euroopaliselt täpselt ühesugune, siis küsitakse Eesti mõistes väga palju liigset informatsiooni, mis meil kesksetest liikluskindlustuse registrist näiteks on kõik kättesaadavad ja neid andmeid ei ole Eesti inimese puhul vajalik küsida. Eestist piisab tõesti enamasti vaid numbrimärgist. Mobiili äppis saab lisada lisaks tähtsatele andmetele ka õnnetusjuhtumist pilte, mis elimineerib vajaduse nendega eraldi tegeleda. Kokku võtab see aega 10-15 minutit. Politsei aitab inimesi blankettidega üpris tihti, kuid paberi ja pastaka kohale toomisele ei pea nad enam oma aega kulutama. Me selles mõttes määrime neid üsna palju ja see kindlasti oma aja võtab. Politseiametnikuna võin ütelda, et kui ma ise sündmuskohal käin, siis ma määrin seda paberit üsna kiiresti, et ma saan selle kiiremini valmis. Inimene, kes ei ole seda varasemalt täitnud, tema jaoks kindlasti võtab iga lahtri täitmine oluliselt kauem aega. Peab mõtlema, kas ma seda pean täitma, kui pean täitma, kus ma need andmed võiksin saada. Kui liiklusõnnetuse asjaolud nõuavad politsei teavitamist või on inimene viga saanud, siis tuleb teavitada häirekeskust numbril 112. Ja loomulikult tuleb säilitada ka inimlik faktor. Täna hommikul Kaarli kiriku juures toimunud plekimõlkimises keegi viga ei saanud, küll aga oli politsei kohal, et lahendada keelebarjääri. Kuna teine autojuht ei rääkinud ei eesti keelt ja mina ei rääkinud tema keelt ehk vene keelt, siis kutsusime politsei kohale ja oligi korras. Nüüd on mõnus paberimajandus. Üritame Google Translateiga kuidagi üksteise keeli tõlgendada. Liikluskindlustuse fondi veebiteenusele saab ligi aadressil avarii.lkf.ee. Valdeku tänavale Liiva kalmistu kõrvale rajatud tavandihoone sai loa alustada tööd. Kuigi lahkunute tuhastamise teenust täna ei pakuta, saab tavandihoones läbi viia matuse talitusi. Valdeku krematoorium sai järgnevaks 8 aastaks pooliku kasutusloa. See tähendab, et seal hoones on lubatud korraldada kõiki matuse teenuseid peale lahkunute tuhastamise. Olemaks veendunud, et selle keelustamine seal end ikka õigustab, on linn tellinud krematooriumi osale täiendava keskkonnamõjude eelhinnangu. Et saada aru selle mõjust siis välisõhule, ka lõhnalevikule. Samamoodi on menetluses tõstatunud küsimused, et kuidas see mõjutab siis piirkonna kinnisvara hinda näiteks või ka muud sellised psühholoogilised nii-öelda mõjutajad. See ajab aga marru kohalike elanike, kes on kindlalt otsustanud, et mitte mingisugust krematooriumi nende kodu ligidale ei tule. Kas teie tahaks krematooriumit? 150 meetrit maja seinad kaugemal. Kes tahaks? Õhusaaste mõju ja hindamise mingi ekspertiisi ja siis vaatavad, mida edasi saab. Aga võt, emotsioonid. Me saame aru, et krematoorium on linnale vajalik teenus. Me saame sellest aru. Aga miks on inimeste akende alla peaaegu seda ehitatud? Elanikel on ka kahtlus, et vaatamata keelule võib matusebüroo siiski surnuid hoones kremeerida, seda näiteks öösel. Seega on nad palunud hoone vastas oleval lillemüüjal krematooriumil silma peal hoida. Kindlasti inimestel on hirm. Võin omalt poolt kinnitada, kui vähimgi kahtlus tekib, siis amet saab omalt poolt minna ja järelvalvet teha. Selles mõttes jah. Mingit luba selle krematooriumi ahju kasutamiseks ei ole. Valdeku krematooriumi hoones, kus on ka Eesti moodsaim tavandisaal, pakub matusebüroo Memoris kõiki matuse teenuseid, mida on seal lubatud läbi viia alates tulevast suvest. Koolinoored muretsevad eakate, keskkonna ja suhete pärast lähedastega. Nii selgus Soomes alguse saanud programmist Katsi Go, mis annab Tallinna noortele tõuke ja võimaluse selliste ühiskonna probleemidega tegeleda ning see läbi ka ise kogukonnaga tugevamat sidet tunda. Noorte haridusprogramm on mõeldud 14-aastastele ja on Soomes kestnud juba 2017. aastast saadik. Selle aja jooksul on seal osalenud juba üle 3000 noore, kes see läbi oma kogukonda panustada on saanud. The point
has been to give youth a meaningful experience that they are needed in their communities, that they can have an impact on the society and on issues in their neighborhoods, and also that they gain a good strong sense of belonging in the society. Nii Soome kui Tallinna õpilaste peamised mured on seotud hirmuga mõndade inimgruppide üksijäämise ees. Eriti kehtib see eakate ja laste kohta, kuid ka vähemusrahvuste eraldatuse suhtes. Me tegime esimest korda seda projekti Eestis 21 aasta sügisel ja siis tulid ikkagi sellised teemad lauale, mis käsitlevad lähedastega suhtlemist. Ja noh, koronaaeg on eks ju olnud vahepeal, et sellist kontakti oma lähedastega on olnud vähe ja kuidas seda suurendada ja kuidas ikkagi näidata üksteisele, et me oleme, armastame üksteist ja me tegelikult tahame kokku hoida. Kui eelmisel aastal olid kaasatud Kalamaja koolide õpilased, siis sel korral lahendasid ühiskonna probleeme Tallinna Kuristiku gümnaasiumi ja Tallinna Läänemere gümnaasiumi noored. Käisime kaasas ühe gruppi noortega, kes otsustasid projektis oma kooli Ukraina lapsi integreerida. Meile tundus, et need Ukraina lapsed, kes meile kooli tõid õppima, et neil ei ole võib-olla nii suur kodutunne meil siin ja et neile rohkem kodusemaks teha ja sõpradeks olla ja näidata ka meil siin Eestit natukene. Meil oli siis plaanis, et me toome siis ukrainlased siia parki. Nad saavad natuke samas looduses olla ja me plaanisime teha pikniku, nendega mängida ja rääkida rohkem, et saada tuttavaks nendega sõpradeks ka veel. Noored väntasid oma tegemistest ka filmiklipid ning Katsigo nädal lõpeb sel reedel Lindakivi kultuurikeskuses, kus linastuvad valminud dokumentaalfilmid. Muredele leevendust saavad ka sõjapõgenikud, sest sõjapõgenikest psühholoogid töötavad Tallinna psühholoogilises kriisiabis, et oma kaasmaalastele hingeabi pakkuda. See on Tallinna spetsiaalsed põgenike jaoks välja töötatud tugiteenus, kus Ukrainast tulnud psühholoog saab kaasmaalasi nõustada. Tallinna psühholoogiline kriisiabi pakub tasuta nõustamist ja korraldab tugigruppe Ukraina sõjapõgenikele. Vastuvõtu ajad on täis broneeritud, huvi ja vajadus vaimse tervise abi järele on ääretult suur. Üleelamised on väga suured. Ja mis teeb selle loo keeruliseks, et need traumad ei ole tegelikult lõppenud. Et me ei saa ütelda, et nüüd see lugu sai läbi ja nüüd ma olen siin turvalises keskkonnas ja nüüd ma hakkan oma üleelamistega tegelema. Tegelikult see situatsioon kestab. Väljatöötamisel on ka ukrainakeelne eluliin, mis hakkab plaanide kohaselt tööle maikuus. Tallinna psühholoogilise kriisiabi käe all on tööd leidnud ka kolm Ukrainast tulnud psühholoogi. Antoniinal ja Marial, kes olid kolleegid ka kodumaal, on hea meel teha siin erialast tööd. Достаточно сложно, потому что кроме тех проблем, с которыми люди сюда приехали с Украины, они здесь оказались в ситуации многих нерешенных проблем в настоящем. К примеру, у них сейчас нарушена приватность, поскольку иногда их селят с чужими людьми. Здесь атмосфера очень поддерживающая. Ну, начнем с того, что у моего мужа здесь есть родственники, которые нас очень поддержали изначально тем, что оказали нам жилье, моральную поддержку. Tallinna linna tugiteenus Ukraina sõjapõgenikele sisaldab ka abi narkootikumide tarvitamisest loobumisel ning vajadusel HIV-ravi jätkamist. Kõige suuremaks nõustajaks ja abiosutajaks on Lääne-Tallinna keskhaigla. Esiteks juba sellepärast, et kui tõepoolest avastatakse HIV-positiivne, on selge, et me peame koheselt alustama ka antiretroviirusraviga, mis seal on kõige rohkem kätte saada. Selline informatsioon on antud ka kõikidele saabuvatele inimestele. Nii et ma arvan, et Tallinn on küllalt virgalt kõigega sellega tegelenud. Ja päikselistematel teemadel. Tallinn tegutseb kevaderütmis ja esimesed talgud on juba peetud. Järgmised on kohe ukse ees. Täna koristasid lasnamäelased paeparki, homme lähevad talgule Pirita, Kesklinna ja Mustamäe elanikud. Igal aastal nagu tavaks tehakse linn Tallinna päevaks puhtaks. Pirital olid esimesed lõkkepäevad juba aprilli alguses. 9. ja 10. aprillil oli lubatud oma koduaias põletada oksi ja paperit. Inimesed on sellise korraldusega juba harjunud ja rahul. Ja lehti võib põletada, oksi võib põletada, veeämber peab olema lõkke ääres. Один раз мы так у нас коснулось, и поднялся ветер сильный, и так стало, ну,
расходиться этот огонь, и было очень страшно. Noh, me oleme tegelikult seda juba teinud rohkem kui 10 aastat ja inimesed juba vara kevadel hakkavad meie käest küsima, millal on need lõkkepäevad. Et esimene küsimine tegelikult oli juba jõuludaeg, et kas see kevad tuleb ka. Tallinnas on hea korra eeskirjadega kulu, lehtede, okaste ja prügi põletamine keelatud. Lubatud on ainult okste põletamine. Lõkke ümbrus peab olema vaba kuivadest ja kergesti süttivatest materjalidest. Üle meetrise läbimõõduga lõkke peab majast asuma vähemalt 15 meetri kaugusel. Lõkket tohib teha vaid nõrga tuulega. Pirital on lõkkete tegemise luba veel 30. aprillil ja 1. mail. No mul ei ole kodu aeda, aga seal tünni sees ja nii edasi 6 meetrit sellest majast. Kuidagi saab teha. Kesklinn paigaldab 8 nädalavahetuseks aia- ja haljasjäätmete konteinerid 4 erinevasse kohta. Kui on rohenäpud, lähevad aeda koristama, et oleks siis oma aia jääk kuhugi viia. Talgud tulevad meil juba sellel nädalavahetusel väga aktiivselt. Algab meil näiteks täiesti uue vanalinna kogukonna aia rajamine tornide väljakul. Lasnamäe asus aga paepargis täna asja kallale. Inimesed korjasid prahti, mis aasta jooksul sinna kogunenud oli. Homme teevad talguid Mustamäe ja Pirita. Mustamäel startis juubeliaasta hoovikontsertide sari, kus esimesena astus üles Tanja Mihailova Saar. Aprillist septembrini saab mitmetes Mustamäe hoovides tasuta kuulata parimate muusikute kontserte. Hoovikontserdid on juba saanud traditsiooniks, kus linlastele esinevad tuntud ja armastatud solistid. Mulle meelib esineda ja laulda ja teha inimesi rõõmsaks. Ja mulle väga meelivad sellised teistmoodi kontsertid, eriti kui inimesed hästi lähedal. Me saame nendega juttu rääkida, mulle väga meelib juttu rääkida, saab nendele laulda, koos nendega laulda. Nii et selles suhtes, jah, et tõesti mul on hea meel, et mul on olnud võimalust esineda väga paljudel erinevatel lavadel ja see on väga tore, et sellised kontserte korraldatakse. Me alustasime selle projektiga eelmine aasta, et just tulla inimestele veelgi lähemale, hoovidesse. See on ju hea võimalus, kui sa oled töölt, oled väsinud, lähed natukene, võtad midagi meelepärast toast ja köögist, tuled alla, naudid kontsertid, saad positiivset meeleolu, lähed siis jällegi oma asju ajama. Mustamäe linnaosa tähistab tänavu 60. juubelit ning juubeliaasta hoovikontsertide sari saab olema eriti staaride rohke. Aprillist septembrini annavad tasuta kontserte Mustamäel Eesti parimad muusikud. 17. mail astub Sõpruse puiestee 196 juures üles Neleliis Vaiksoo, 31. mail Männi pargis Liis Lemsalu ja 5. juunil Rabaküla 15 juures Kerli Padar. Lisaks on oodata Stefani ja Jüri Pootsmanni esinemisi. Kontserdid algavad kell 18.